الله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du. Yang terhormat Al-Mukarram guru kita Muhammad Rijani yang alhamdulillah telah hadir di Masjid Al-Hikmah ini. Yang kami hormati para alim ulama serta para tokoh masyarakat. Yang kami hormati pengurus masjid dan rekan-rekan panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang kami hormati Bapak Ibu hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita hendaknya selalu memanjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah diberkahi sekelilingnya dengan memperlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesarannya. Sesungguhnya dia adalah maha mendengar lagi maha mengetahui. Salawat dan salam juga semoga selalu tercurah karibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga beliau, para sahabat beliau, dan mengikut beliau hingga hatta yaumil qiyamah. Bapak, Ibu, serta para hadirin yang kami hormati, adapun susunan acara kita pada malam hari ini. Yang pertama adalah pembukaan, yang kedua adalah pembacaan kalam ilahi, yang ketiga adalah sambutan, yang keempat adalah acara inti yaitu ceramah agama, yang kelima adalah doa, dan terakhir adalah penutup. Dan untuk mengawali acara kita pada malam hari ini, marilah kita buka dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Acara selanjutnya adalah pembacaan kalam ilahi yang akan dilantunkan oleh qari kita terbaik satu musabaqah tilawatil Quran tingkat Kota Palangkaraya tahun 2020 kepada saudara Muhammad Saleh Afdali. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu
Bismillahirrahmanirrahim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salat. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Telah kita dengarkan tadi pembacaan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan dengan dibacakannya ayat suci Al-Quran, kita yang mendengarkan dan hadir di sini akan selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Cara selanjutnya adalah sambutan dari panitia pelaksana Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Bapak Muhammad Ibn Isani. Waktu dan tempat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Yang kita hormati, kita cintai Ketua Masjid Al-Mukarram Bapak Dr. Andus Yazid Fahri, yang kita muliakan penceramah kita Al-Mukarram Muhammad Rizani, yang ulun hormati para tetuha masyarakat, Ketua RT, Bapak Ketua RW, Ketua RT 1, 2, dan 4 ya, mungkin 3. Yang saya hormati Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia. Alhamdulillah, puja dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Acara kita pada malam hari ini berjalan dengan lancar. Padahal di waktu sore hujannya lebat. Rasa kada beurang tadi rasanya. Alhamdulillah, begitu selesai maghrib mendekati isya langsung teduh. Masya Allah, berkah. Insya Allah ini berkah. Bapak Ibu sekalian, dalam kesempatan ini ulun atas nama panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kawan-kawan panitia yang telah merencanakan, melaksanakan dan merancang kegiatan ini sehingga bisa berjalan dengan rapi seperti sekarang ini. Dan juga berterima kasih sekali lagi kepada Bapak Al-Mukarram, Bapak Yazid Fahri yang telah membimbing kita sehingga acara kita berjalan lancar. Dan harapan kami agar kita nanti mendengar
ceramah agama dengan baik. Anak-anak nanti jangan ribut, kita dengarkan baik-baik, kita simak. Mudah-mudahan apa yang disampaikan di malam ini benar-benar bisa menjadi pedoman hidup kita. Saya kira itu yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada kekurangan dalam pelayanan kami pada malam hari ini. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan terima kasih. Acara selanjutnya adalah acara inti, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Guru Muhammad Dijani. Kepada beliau waktu dan tempat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihi al-abhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Yang kita muliakan, kita cintai para habaib dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita muliakan, kita hormati para alim ulama, dan juga kita hormati, kita cintai para tetuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, dan juga kita sayangi, kita banggakan seluruh hadirin hadirat yang berada di dalam masjid ini maupun yang duduk di luar. Pada kesempatan ini insyaallah kurang lebih setengah jam ulun bapandir, jadi kita sama-sama mendengarkan. Bahasa Banjarnya, pamandirannya mangangaradau aja gen. Mangangaradau bahasa Banjarnya. Mengaradau itu bahasa Banjar. Kalau diartiakan ke bahasa Inggris tuh uptuyo, yalah, uptuyo. Ketahuan bungolnya ya. Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiap tahun diperingati oleh orang-orang Islam. Ya, buah-buahan kita ini nah. Maka memperingati Isra Mi'raj atau Maulid Nabi atau hari-hari besar Islam itu sunnatun muakkadatun. Sunnah muakkadah. Sunnah yang dikuatkan. Jadi bukan sunnah biasa. Mun wajib kada, cuma hampir-hampir. Kenapa sangat dikuatkan untuk dilaksanakan acara-acara peringatan-peringatan seperti ini? Karena ini menjadi atau menimbulkan manfaat yang ganal untuk kita sabarataan, yaitu mengingatkan kita kembali tentang pentingnya mencintai Nabi, pentingnya mencintai Allah, pentingnya taat kepada Nabi, taat kepada Allah, dan mengingatkan kita kembali tentang bahwa ada kewajiban-kewajiban kita di dalam hidup ini. Jadi di dalam hidup selama hayat masih dikandung lintuhut, jar orang bahari. Selama hayat masih dikandung lintuhut, kita itu ada berisi kewajiban. Karena kita asik berusaha, dari bangun guring sampai guring, macam-macam kegiatan yang urusan-urusan di dunia ini nah. Lalu kita terkadang kada ingat menyempurnakan kewajiban. Walaupun kewajiban itu kita gawi, tapi kita menggawi seperti model kayak asal gawi aja. Padahal sebenarnya kewajiban-kewajiban yang Allah wajibkan kepada kita itu bukan asal kewajiban. Bukti bahwa kita menganggap asal kewajiban bila imbah tuntung sudah kadada kesan di hati.
cak ibarat sembahyang zuhur tuntung sembahyang sudah karena sampai asar sembahyang pulang itu pun sudah luar biasa. Kadang-kala kita kada ingat zuhur kah asar kah aja, kadang-kala kada ingat padahal sudah maghrib nih, zuhur kah asar kah aja, berarti kada sembahyang zuhur dan asar tuh. Nah ya kalau ini orang nih sudah rajin beribadah, rajin menggawi 5 waktu, perasaannya pun rasa biasa. Ibah menggawi maghrib biasa, kada ada rasa kesan. Ibah menggawi isya biasa, kayak itu hari-hari. Maka rasa biasa ini sebenarnya adalah pertanda ujar ulama tasawuf hati kita berpenyakit. Padahal tuh sudah rajin beribadah tuh. Kalau kita mengerjakan 5 waktu rasa biasa, imbah tuntungnya atau paharatan menggawinya atau waktu hendak menggawinya kada rasa luar biasa tuh, itu tanda hati kita berpenyakit. Garing ya kita. Nah, padahal itu sudah luar biasa bagi kita karena kita mau menggawi. Nah, lalu bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang ulun cintai sabarataan. Jadi di kesempatan ini penting ulun mengisahkan kembali bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrakan dan dimi'rajkan. Hasil dari Isra dan Mi'raj itu ternyata mewajibkan kepada Nabi kita dan kepada umatnya sholat 5 waktu. Hasilnya tuh Nabi Isra dan Mi'raj bertemu dengan Allah. Pertemuan Nabi kita dengan Allah itu ruh dan jasad. Di pertemuan itulah Allah mewajibkan untuk Nabi dan untuk seluruh umatnya mengerjakan sholat 5 waktu. Walaupun itu nanti prosesnya panjang tuh, pulang bulik Nabi ya kalau kisahnya itu ujung-ujungnya akhirnya 5 waktu. Nah maka ujar Nabi, umatku seluruhnya itu pun kawa nang kaya aku juga bertemuan lawan Allah Ta'ala. Kayak apa caranya bertemuan lawan Allah? Maka Nabi bersabda, as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang 5 waktu itu adalah pertemuan si orang yang beriman tadi dengan Tuhannya. Jadi mun hendak bertemuan lawan Allah ya sembahyang. Makanya orang-orang wali itu bilanya sembahyang Allahu Akbar, sudah kada ada lagi yang dilihat melainkan hanya melihat Allah semata-mata. Itu orang wali. Karena sembahyang itu mi'rajul mu'min, pertemuan antara hamba dengan Tuhannya. Jadi diwajibkannya kita mengerjakan sembahyang 5 waktu sebenarnya itu anugerah yang luar biasa untuk kita. Anugerah yang luar biasa. Misalnya kayak inilah pian diundang oleh Presiden Jokowi. Kira-kira kayak apa perasaan pian? Datang surat, maka yang menjulung ini menteri ya pulang, Menteri Agama datang ke rumah pian. Nah suratnya aja, belum bacakanlah aja Menteri Agama kepada naran pian misalnya Pak Tugimin, kepada Pak Tugimin diharap, dimohon, diundang oleh Presiden datang ke istana. Atas kehadirannya Presiden mengucapkan terima kasih. Kira-kira saya bisa beti lambung sako Pak Tugimin kehimungan sebab pertemuan lawan Presiden. Hendak tersambat palir Presiden sudah Presiden bisa beti lambung sako tuh kehimungan ya kalau nah kehimungan. Kenapa kehimungan? Presiden yang mengundang pun berdiri kan enggih adang halo adang halo enggih itulah enggih supaya jangan goreng lah adang halo kesemutan buat suruh lagi adang halo kena rabah enggih man enggih. Nah jadilah mana tadi kisahnya paget tem lah Presiden enggih Presiden. Jadi kehimungan bener kita diundang Presiden. Ya kalau berdiri jo sekali nah Presiden ya kalau nah. Enggak. Nah. Lihat aja lamak kurangnya. Mudah-mudahan yang itu lamak juga sama. Jadi diundang Presiden tadi kehimungan.
Padahal yang mau undang tuh presiden biasa. Paling 5 tahun 10 tahun mengelawas sampai jadi presiden. Biasa aja orangnya manusia kayak kita juga. Kita makan, orang tuh makan juga. Kita kawisi, si presiden kawisi juga sama. Nah, ulun nih pindah kayak cucuk berdiri pindahnya lah, pindah canggung kan lah. Biasa berduduk, kayak patung ini berdiri nah. Nah, kayak ini kayak tiga berdirinya. Nah, jadi amun kita tuh kahimungan diundang makhluk, kenapa kita kada kahimungan batamuan lawan Allah Ta'ala? Jadi ujar Nabi, mun hendak batamuan lawan Allah, sembahyang. Karena as-sholatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu pertemuan si hamba dengan Tuhannya. Pertemuan si hamba dengan Tuhannya. Bertemuan dengan Tuhan alam semesta ini nah. Nah, maka para ulama pun memadahkan sembahyang ini para ulama menafsirkan hadis Rasulullah. Lah, jadi tafsir para ulama memahami Quran dan hadis tertulis dalam kitab-kitab. Lalu di kitab-kitab para ulama pun dipadahkan sembahyang ini kada bisa disuruh manggawinya itu mendadak tuh kada bisa. Harus bagi gimitan mulai dari lagi umur anum harus dibiasakan, wajib dibiasakan. Kada kawa model kaya sudah katuhaan mendadak itu ngalih sedikit layak aja kita. Maka hukum fikih pun mengatur dari umur 7 tahun itu sempurna mumayyiz. Umur 7 tahun sempurna mumayyiz. Arti mumayyiz itu basuh bahira sawarangan bisa, makan sawarangan bisa, nini tahi ayam, nini wadai geduduh, bisanya membedakan. Nini tahi ayam jangan diambil, tuh geduduh panas-panas diambil. Nah, bisa membedakan baik buruk mumayyiz. Sempurna mumayyiz tuh umur 7 tahun. Nah, dari umur 7 tahun itu kita sebagai orang tua itu sudah diwajibkan oleh Allah Ta'ala malajari anak sembahyang dan membiasakan dan mencontohkan. Jadi misal pian biasa anak 10 jariginya 10 nah seikong gin lah. Lalu umur 7 tahun pian kada melaksanakan yang kayak itu berdosa pian tuh. Kada jahnya kan umur 7 tahun ya. Kada apa memang dasar 7 tahun sudah kayak itu. Kenapa kita biasi anak kada sembahyang? Memang proses dari awalnya kada kita laksanakan. Harusnya dari umur 7 tahun sudah dilajari. Nang kaya ini baudu, nang kaya ini sembahyang, nang kaya ini rukuknya, kaya ini sujudnya. Dilajari walaupun pelajarannya ringan-ringan aja. Imbah itu dibiasakan pulang. Walaupun ini sambil bagaya kada apa-apa. Kita biasakan tuh umur 7 tahun. Bila sampai waktu zuhur bawahi sembahyangan. Sampai waktu asar bawahi sembahyangan. Kelima waktunya kayak itu, kita bangun subuh jangan dibiarkannya melandau, bawahi sembahyangan. Itu umur 7 tahun. Nah, bila kita kada kayak itu sebagai kuitan, sebagai abah, sebagai mama, berdosa kita. Nah, jadi ada kewajiban-kewajiban orang tua kuitannya lawan anak. Kita kadang-kala mengharap anak kita tuh berbakti lawan kita ya kalau padahal kita kada sadar kuitan pun disuruh berbakti lawan anak sebenarnya. Berbaktinya abah lawan abah mama lawan anak tuh pertama nah. Berbaktinya abah ini nah. Mun hendak lengkap kita tahu apa cara berbakti si abah terhadap si anak, memilih bini dulu yang solihah. Jadi jangan sembarang kita memilih bini. Lihati dulu, pilih orangnya yang bungas atau ya kalau sugih mengkawa pulang. Alim pulang orangnya, pak ibadah pulang nah ambil bini entah. Masya Allah ulun gini hendak cuma ada kayak itu. Nah pilih yang bujur-bujur bagus bibitnya. Lihati calon bini kita ini babakti kada lawan kuitannya, katujuh kada menuntut ilmu agama. Oh bagus bener orangnya, batu kada mau keluar malam. Nah berarti baik tuh. Amun capnya cap kada lawar, aduh saya diambil. Kalau sudah ambil minanto, nih capnya lain cap kelelawar lain, bagus kelakuannya. Nah itu cara berbakti kita lawan anak yang pertama. Sebab kita kadang mau anak kita diharago oleh mamanya yang mamanya kepala suku. Hari-hari bungul tambok di rumah nih sambatan. Bini kita nih lawan anak, bungulnya nyawa aja. Anak dipadahkan bungul.
sambuknya mun ini aja kan ada kan angka itu ada benar tunjukkan orangnya nah jadi bila kita hendak berbakti lawan anak yang pertama pilihlah bini yang solihah satu dulu lalu begubol betianan bini kita lalu anak. Nah kewajiban abah sebagai tanda abah ini berbakti lawan si anak bah becungul anak kita tadi itu manarani pulang naran yang bagus sebab kira di akhirat anak kita tuh bisa menuntut lawan kita orang bagus-bagus naran di kiau Muhammad mana aja angkat tangan Muhammad di akhirat Ahmad mana aja angkat tangan berataan ya apa tugimin ya sesupan mendengar bersembunyi tugimin naran supan lo kok maaf naran kebetulan sama lah ini kebetulan aja tugimin mana tugimin ya bersembunyi sih den supan warna naran bagus-bagus tugimin nah jadi naran dibagusi naran tuh jar nabi jadi doa dua sudah kebaktian apa kebaktian ya berbaktinya si abah terhadap si anak lalu amun abahnya dibeduit makikahi walaupun kada wajib telah cuma mun dibeduit amun kita berduit banyak ada mau makikahi si anak itu berdosa karena sebagian pendapat ulama ada memadahkan wajib akikah tuh bila kita berduit kita nak bila berduit mun kada berduit kada apa-apa kada dipaksakan mun kada berduit nah lalu kewajiban atau berbaktinya abah pulang lawan si anak ini nah diantaranya yang imbah makikahi tadi nih bila umur 7 tahun anak kita baik laki-laki maupun perempuan jangan kada dilajari sembahyang mulai baudu bebasuh bakami bebasuh bahira baudunya sembahyangnya gerakannya imbah itu pulang dicontohkan dibawahi itu umur 7 tahun sudah dibawahi bila nya kada sembahyang pang bila pinak sakit kepala segala macam ayo ya ke orang lebih kada usah kalau bisa dikarasi karena umur 8 tahun 9 tahun 10 tahun lebih keras lagi abah maman ini mendidik jadi umur 10 tahun bila nya dibawahi kada hakun beri sanksi bila nyawa nakai kada hakun sembahyang subuh 4 abah kada hakun 4 abah sembahyang subuh kada diberi duit sango nah dikarasi sedikit jangan dilihatkan itu umur 10 tahun nah umur 10 tahun ini pelajarannya lebih bujur-bujur serius lawan anak nah anak tuh bila babasuh bakami nakai nang ini caranya nah abah melajari tuh jadi paculah jasa lawan anak nah tuh nah misalnya lalakian anak kita ini nak burung ini nah burung lo ini kepalanya tuh tangan kiri mengikuti nah kayak ini nah dibuka sedikit kepalanya simbur lawan banyu mulai atas jadi ini kan bebalah lo nih yang hilimnya nih ini bisa sampai katuha kada enggak kada paham cara basuh bakami nih asal simbur-simbur aja padahal babalahannya ini ada bakas kami di sini jadi dibuka dulu sedikit jangan juga terlalu bilak dibuka sedikit saja nah simbur banyu mulai atas jadi bakas kami sisa kami yang di babalahannya tuh bersih hilang amun kada dibuka itu bahkan tupan aja tuh masih ada sisa kami di situ nah asal simbur aja asal basah aja padahal kada dibuka dulu sedikit simbur mulai atas itu bilanya laki-laki bila bini-bini nakai mau hendak berbasuh mancung apa bejungkuk nah kini nah bejungkuk nah yang dibasuh tuh nanga nakai ini bila bini-bini mamanya juga melajari jangan abahnya mamanya melajari nah bejungkuk ini nak lah nah apa yang kelihatan oleh mata waktu dijinguk itu yang dibasuh nakai coba kan jinguk anak dulu aja jinguknya tuh nah apa yang kelihatan oleh mata itu yang dibasuh ada usah model kayak terlalu lantih jari ini masuk kemana-mana ada usah jadi wajah bejungkuk ini nah dibasuh nah membasuhnya nakai lawan tangan yang di tengah ini nah tangan kiri pulang mun tangan kirinya ada lah nah tangan kiri jarinya jari tengah pulang nah abahnya mamanya malah jari yang kayak ini yang di tengah ini yang digusokakan waktu berbasuh bahira nih baik laki-laki maupun bini-bini jari tengahnya nih karena akan ini nah
Mbah tuh pulang nakai membasuhnya ninto bujur-bujur lingis sampai 3 macam yang hilang. Pertama warnanya hilang, ampih warna kuning nakai kena lihatin bila hilang warna kuning. Imbah ninto pulang baunya hilang nakai, ampih bau ninto. Imbah ninto pulang rasanya kasat, digosok-gosokakan kasat sudah, amun masih liir nakai biarnya hilang baunya, biar hilang warnanya tapi masih liir, basuh aja masih. Nah kira-kira suah lah yang melajarin anak itu tuh, yakin lu kada suah nah, yakin kada suah lu tuh. Nah mun kada suah badosa. Kayak apa kita mengetahui anak kita tuh bujurnya beistinja atau kada? Maka istinja ini pamulaan dulu, bila istinja tak salah maka sembahyangnya pun salah berataan, kada sah sembahyangnya. Jadi bujur-bujur bersih dulu, hilang warna, hilang bau, hilang rasa. Rasa tuh jangan dirasai, dijilat, masin lih ya kada. Maksudnya liir kah? Kasat kah? Bila kasat sudah, nah iya tuh. Misalnya bang warnanya kuning misal, digusuk-gusuk di sabun-sabun kada mau hilang, tetap dia kuning. Disikat lawan sikat hadok sudah juga ada mau juga hilang warna kuning. Nah ada papan itu dimaafkan, yang penting rasanya sudah kasat. Jadi rasa itu paling menentukan benar, rasa sudah kasat. Tapi biar hilang warna, hilang bau, mun masih licin, nah jangan, terus akan dia basuh. Itu cara beristinja. Banyunya pulang nakai, nah banyunya harus suci, mensucikan. Jangan basuh bakami banyu teh nakai. Banyunya banyu yang bersih. Nah, bila sudah tutong beristinja kayak itu, lalu baudu, lajari pulang cara baudu anak. Nang kayak itu, lajari, ini tugas siapa, kewajiban siapa nih? Abah, mama, bila beisi anak. Apabila melajarinya umur 10 tahun sudah dilajari. Oh, baudu nang kayak ini nak, nah, niatnya nang kayak ini, basuh tangan dulu, bismillah dulu. Rukunnya dulu dihafalin nak kayak. Rukunnya tuh pamulaan baniat. Yang kedua membasuh muha, ketiga membasuh tangan, keempat membasuh sebagian kepala, kelima membasuh batis, kedua batis. Ada memang batas-batasnya nak kini caranya. Yang keenam sesuai nomor urut tartib. Nah, membasuh muha tuh nak nah batas muha nah dari atas batas tumbuhnya rambut sini nah sampai ke bawah dagu. Ini kadosa kadang-kadang yang pinantuhakin biasa ingat sini aja masih bodoh. Cuci muka jenarnya tuh kalau masih di sini aja harusnya sampai ke bawah dagu sini nah bawah dagu nah. Jadi separuh gulu nih wajib tabasuh. Karena bawah dagu itu termasuk bagian dari muha yang wajib dibasuh. Ada sempurna bawah dagu itu wajib dibasuh kecuali sampai ke separuh gulu di sini. Nah, ini guna wajib sampai ke sini nih. Sama seperti siku. Siku tuh wajibnya ke sini aja, cuma kada sempurna ini wajib dibasuh kecuali dilebihi sedikit. Nah, banyak orang yang baudu membasuh muhanya tadi, nah ingat sini aja nah, kada sampai ke bawah sini. Mun kada sampai ke bawah sini kada sah udunya. Mun kada sah udunya, kada sah sembahyangnya. Makanya baudu tuh bujur-bujur belajar yang berkitab, yang ada kitab tulisannya supaya jelas. Imbah tuntung baudu, basuh muha bujur nangka ini caranya nakai. Basuh tangan sampai ke siku nah. Yang wajibnya memang di sini, tapi kada sempurna siku dibasuh kecuali dilebihi sedikit, maka melebihi hukumnya wajib sedikit. Lebihnya sampai ke sini hukumnya sunat. Nah, lah kita lajari lo anak nangka itu. Batis nangka itu juga sampai buku lali yang wajib, buku lali. Ke atas sedikit pada buku lali supaya sempurna buku lali dibasuh itu wajib. Nah, dilebihi sedikit lagi, nah sunnah ngarannya. Jangan mampas. Imbah itu pulang nakaina batis tangan di waktu baudu itu batis nih. Nah, kayak ini nah disalat-salati ya kita. Ya, sebab siapa tahu tarampit nangka ini banyu kada sampai. Nyawa tuh utas malima buting baudu utas tuh mun anu dipacul, mun takutan hilang dipacul, waktu banyu kayak ini mengalir diguyang-guyang nang kayak ini nakaina supaya banyu rasa ka bawah utas. Ada pian orang baudu utas tuh gonol bener noh. Ganggangnya kan yang putih itu gandal juga. Baudu ada digara-garakannya nih. Maka sasak dilihat tuh bisa kada sampai banyu ke bawah situ. Mun kada sampai kada sahudunya. Nah, tuh lalakian bang yang bautas tuh biasanya. Mun bebinian, maaflah acil-acilan nih.
make up, begincu sudah. Ya kalau kada ingat baudu, orang sembahyangan yang arisan nih. Arisan biasanya tengah hari kah kamarian kah arisan dengan tuh. Make up sudah, begincu sudah, pokoknya habang hijau sudah lah, pelangi sudah warna. Nah, batu orang sembahyangan asar baudu ai. Bodoh, tuntung bodoh. Gincunya kan masih ada, make upnya kan masih ada, tuh kada sah wudunya. Kenapa kada sah? Karena banyunya yang digunakan baudu tadi waktu sampai ke kulit berubah, bercampur dengan pupur, bercampur dengan gincu. Jadi kada tohirun mutahhirun lagi banyunya, kada suci mensucikan lagi. Jadi mun hendak baudu dalam keadaan kita muha tadi masih yang pelangi habang hijau tadi, basuh dahulu. Gincunya dibasuh dulu lingis, pupurnya lingis, sudah bila sudah lingis, kada ada yang pupur segala macam, hanyar baudu. Nah, maka itu, ini keluar dari bauduan masih pupurnya masih ada, berarti kada sah wudunya. Nah, itu bubuhan ibu-ibu juga. Bagus lagi nggih. Nggih kana teh jape laki pulang batal pulang wudunya. Nggih baudu pulang. Jadi mun hendak anu tuh baudu badahulu, hanyar bepupor ya kalau. Nah, bagus juga kayak itu di jalan hanya tulak bakantut di jalan batal pulang tuh. Ya kalau. Yakin kita nyata tuh bakantut. Nah, itu tata cara sembahyang ya kita. Lalu sembahyangnya pulang belajar sembahyangnya. Nang kayak ini nak kaina sembahyang batis berdiri tegak tuh apa hukumnya nak? Termasuk rukun nak kayak. Bila rukun hukumnya wajib. Nah, imbah itu bacaan Fatihah tuh nak kayak hukumnya wajib juga karena termasuk rukun. Imbah itu nak kayak membaca surah imbah Fatihah tuh hukumnya kada wajib, sunat aja. Kada wajib, jadi mun ibarat kada baca kada apa-apa, yang wajib tuh nak kayak baca Fatihah wajib. Berdirinya munnya mampu wajib. Berniatnya wajib. Niat tuh nak kayak nang ini sakurang-kurangnya nak aku sembahyang fardu subuh, aku sembahyang fardu asar, itu sakurang-kurangnya. Amun bertambah 2 rakaat 4 rakaat menghadap kiblat itu sunat aja nak kayak. Nah, soalnya kira-kira pian melajarin ketulun anak. Amun kada sewah badosa apabila pian kada memasukkan inya ka sekolah agama. Amun pian sudah memasukkan inya ka sekolah agama yang di situ sudah diajarkan ninto, kada berdosa lagi pian. Sebab ya kayak ibarat di sekolah agama tuh kira-kira sudah diajarkan ninto. Kira-kira jopang. Kira-kira sekolah agama nang kayak apa juga ya kalau. Nah, maka kita juga yang iyanya sebenarnya sebagai abah, sebagai kuitan, sebagai mama yang melajari anak kita juga. Kadang-kadang kita yang berkira-kira, perasa aku sudah mas aku dilajari gurunya jika las aja. Perasa tes bila balik ke rumah, coba bang nak abah melihat kayak pas ruku, gerakan ruku, kayak pas sujud, kayak apa bacaan ruku, kayak apa bacaan Fatihah. Abahnya pindah kisah gaya ustad nih. Anu pang baca pang ya, udah banyak ada hafal juga sama. Nah, jangan sampai anak kita itu kena kada paham. Maka bilangnya kada paham, hatinya anak kita ini ganal hendak beribadah, hati ganal ini semangatnya kuat hendak beribadah. Lah, semangatnya kuat dalam beragama nih. Kuat semangatnya dalam beragama. Cuma kada ada bisi guru. Batamu lawan guru yang sesat juga. Nah, ya tuh ya, bisa tersalah kena tuh. Jadi hati-hati benar yang kayak di daerah luar negara sana tuh. Bubuhan semangat beragamanya ganal, tapi kada ada pelajaran dasar-dasar agama, langsung bertamu orang yang tak salah. Yang tak salah tujuan tuh. Lalu dipadahkannya nong ke ini, akhirnya dilajarinya maulah bom. Akhirnya ujung-ujungnya ya jadi bom bunuh diri itu. Nah, gara-gara kita abah mamanya kada sempat melajari pelajaran dasar-dasar agama. Nang kayak tauhid, sifat 20 anak kita belum dilajari. Abah mamanya kada melajari, fikih kada melajari, tasawuf kada melajari. Padahal itu wajib ain, fardu ain. Yang melajari itu abah mamanya yang wajib. Mun anaknya tadi ini bagi ringan abah mamanya bila kaina di akhirat kada sempat belajar ninto, lalu anaknya yang tadi diputuskan masuk ke dalam neraka, inya kena mencari mama abahnya. Maka mama abahnya ini umpat juga masuk neraka. Nah, jadi hati-hati, jangan sampai kita beranggapan
Oh, anakku sudah ganal ini. Rumahnya ganal, mobilnya 3 buah di halaman. Anaknya banyak, bininya 3, pian. Bangga pian non anak, makanya menjabat ini menjabat itu. Oh, pian kehimungan, kada tahu masuk neraka jaganya di akhirat. Gara-gara napa? Anak kita tak salah sembahyangnya. Tak salah cara wudunya, kada bujur. Yang kita banggakan urusan dunia aja. Maka kita pun tak umpat juga kena masuk neraka. Nah, maka sadang pian memikirkan yang lagi halus-halusan ini. Nah, ini anak siapa ya? Kalau anak abahnya, yakin dulu anak abahnya nih. Nah, jadi abahnya yang memikirkan, oh anakku ini nah sudahkah inya belajar sifat 20, mulanya sudah balik berakal. Nah, tadi kan umur 10 tahun tuh belum balik lagi. Kalau perempuan bini-bini ya kita bisa aja umur 10 tahun tuh sudah haid. Bisa, karena kan paling cepat haid 9 tahun. Kalau 10 tahun bisa. Kalau laki-laki jarang. Nah, biasanya laki-laki umur 12, 11 itu laki-laki. Nah, bila sudah akil balik, nah nintu anak-anak kita ini sudah siap sudah siap melaksanakan perintah-perintah agama. Nah, kayak 5 waktu sudah pahamnya menggawi. Kada disuruh lagi nya. Nyata biasa mulai lagi umur 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun pas balik nya seorang kada basarang disuruh. Kenapa kita wah ini bisi anak umur salawi tahun sudah subuhnya jam 8 hanyar bangun subuh umur salawi tahun, mbah bangun pulang cari kopi, makan, duduk di muka TV, nah melihat seharian sampai ke asar, kada memikirkan sembahyang. Kenapa? Abahnya sama nang kayak itu juga, mamanya nang kayak itu juga. Nah, ini nih yang kita takutkan kan nih. Makanya para ulama bahari mentradisikan peringatan-peringatan seperti ini supaya kita ingat kembali bahwa ada kewajiban kita yang utama yang penting benar, yaitu menyempurnakan kewajiban. Kalau melaksanakan kewajiban kita tuh memang bisa sudah melaksanakan kewajiban itu kayak sembahyang aja kita ya kalau, tapi menyempurnakan kada. Minum dulu nah. Jam 10:30, nah lawas sudah. Jadi menyempurnakan kewajiban, bukan hanya sekadar melaksanakan kewajiban. Nah, kalau kita melaksanakan sudah sempurna kada. Arti sempurna kada tuh sah kada. Kita pikirkan, kita nimbas sembahyang maghrib isya tadi sah kada? Oh sah sudah menurut timbangan fikih. Timbangan fikih itu ada, kita belajar, oh rukun-rukunnya sudah kita laksanakan, syarat sahnya kita laksanakan, berarti sah sudah. Bila sudah yakin kita sah, disuruh pulang kita memikirkan kira-kira yang sah ini diterima kada oleh Allah. Maksud diterima kada itu berpahala kada? Sembahyang kita tadi nih, isya tadi berpahala kada kira-kira? Sampat kada kira-kira pahalanya kita rasai manfaatnya di akhirat? Itu pemikiran kita pulang itu tuh. Amun kita kada pernah belajar sifat 20, walaupun sudah belajar fikih, amun sudah belajar fikih sah sembahyang. Tapi kalau kada pernah belajar sifat 20, kada pernah pelajaran tasawuf, ilmu membersihkan hati, kada pernah belajar ninto, para ulama pun sudah sepakat amal ibadah kita tuh kada diterima oleh Allah. Satu aja penyakit hati ada di hati, misal hasad. Hasad tuh pahirian. Ada sifat pahirian di hati. Maka sembahyang kita yang 5 waktu, ibadah kita yang seharian semalaman itu ditolak oleh Tuhan. Gara-gara ada di hati berisi sifat tercela, yaitu pahirian. Nah, maka kita ini pahirian benar. Kada kawa melihat tetangga berisi yang hanyar kendaraan ke apakah merangut muha. Kehendaknya kita aja yang hanyar terus. Nah, ciri bahwa kita tuh ada besi bibit-bibit pahirian, bila melihat orang karena musibah kita himung, nah berarti hiri itu ada. Tetangga kita kecelakaan, lawan sepeda motornya yang hanyar tabrakan, pindah himung pian. Nah berarti ada tuh sifat hiri itu. Maka hiri ini membakar amal ibadah kita, kada jadi pahala lagi. Satu tuh penyakit hati.
Kayak apa caranya mengobatinya? Itu pelajarannya pelajaran tasawuf. Nah, kada kawa kita kada belajar nih tuh, maka sepakatlah para ulama sudah memadahkan mun handak kita tadi selamat dunia akhirat. Selamat dunia akhirat nih. Jangan kada belajar pelajaran yang fardu ain. Pertama, sifat 20 supaya etikat bujur, tauhid bujur kepada Allah. Yang kedua, jangan kada belajar fikih, tata cara berwudu, istinja, sembahyang, keperluan kita beribadah nih. Yang ketiga, jangan kada belajar tasawuf, mengenali sifat-sifat yang kada bagus di hati dan mengetahui cara-cara supaya hati tadi akhlaknya bagus. Itu pelajaran tasawuf. Nah, maka bapak-bapak, ibu-ibu, di waktu yang singkat ini ulun hanya sedikit mengisahkan bahwa ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin bab pertama sin memadahkan ciri kita ini meninggal su'ul khotimah. Alah, cirinya nah. Ciri meninggal su'ul khotimah. Apa itu su'ul khotimah? Su'ul khotimah itu terbagi dua. Ada yang ringan, ada yang berat. Yang ringan masuk neraka, ujung-ujungnya keluar neraka masuk surga, itu ringan. Sambatannya nah ringan bisa 1000 tahun neraka tuh. Yang berat masuk neraka kada keluar lagi, kekal dalam neraka, itu berat. Su'ul khatimah juga kedua-duanya tuh tasarruf ya, pilih yang mana tasarrufian, pilih aja dulu. Anak ringan, anak berat. Ulun kada hakun keduanya. Nah, ciri kita meninggal su'ul khatimah, ciri kita mengabaikan dengan pelajaran-pelajaran tasawuf, pelajaran didikan-didikan hati. Jadi tasawuf ini mempelajari pelajaran-pelajaran yang cagar membimbing hati kita, mendidik hati kita supaya hati kita berakhlak bagus. Kita kada mau belajar nih tuh. Bahkan kena di akhir zaman ini nah, pelajaran tasawuf itu dipadahkan bubuhan orang yang kada paham, pelajaran sesat. Di akhir zaman ini kan aneh benar. Padahal pelajaran ini sudah ada di zaman Rasulullah, cuma belum benaran tasawuf naham. Belum benaran. Sangka baik sudah ada di zaman Nabi. Sabar sudah ada di zaman Nabi. Syukur sudah ada di zaman Nabi. Itulah pelajaran tasawuf. Ridha sudah ada di zaman Nabi. Bukan hanya ada di zaman Nabi, Nabi sudah mempraktikkan sabar, syukur, ridha. Nah, itu pelajaran. Cuma sekarang ini oleh para salafus salih sesudahnya itu dinamakan tasawuf, namanya aja yang hanya ada. Amun pelajarannya, praktiknya sudah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita jangan sampai umpatan. Ya bisa kena bubuhan yang orang-orang yang hanyar tuh memadahkan tasawuf itu je sesat je segala macam je. Nah, sesat napa? Ini tujuan yang maulah kita selamat kena di akhirat. Misal beribadah adalah beribadah, sembahyangnya bujur, belajar pang tajwid, maka fasih pulang, maka bagus suara pulang, maka sidin tadi nahan. Nah, kalau punya taliur tuh pang mendengar bagus suara kan. Nah, tapi sidin ini orang tasawuf juga ada apa lagi nggih? Orang tasawuf. Nih misal lah. Bagus bacaan sudah ya, kalau butuh pulang rukunnya sempurna digawi sembahyang, syarat sahnya digawi sudah. Menjaminlah yang gawian yang bagus tadi, menjaminkah akan keselamatan kita di akhirat? Kada menjamin. Yang menjamin kita selamat di akhirat itu adalah rahmatnya Allah. Bila kita maasi lawan Allah Ta'ala, maka Allah sayang. Nah, ciri bahwa kita maasi dengan Allah, nah, kan Allah Ta'ala menyuruh kita tadi menuntut ilmu. Itu suruhan Allah Ta'ala tuh. Bahkan Allah Ta'ala menyuruh menuntut ilmu itu sampai ke mati. Meliwat mana Allah menyuruh? Meliwat nabinya menuntut ilmu sampai ke mati. Apa yang dituntut? Yang tadi. Lalu kita kada mau menuntut, kan kada maasi narannya nih. Kada maasi narannya. Bila kada maasi pian bisi anak kada maasi kayak apa hati pian? Nak ya pian tukar kan rokok. Ndak bahaya. Menciling pulang matanya. Kayak apa pian? Perasaan pian? Padahal pian rencana hendak menukarkan sebelum motor hanyar tuh bisa dijadi kok. Nah,
Nah kayak itu modelnya toh. Maha suci Allah disama-samakan cuma kayak itu modelnya toh. Jadi Allah Ta'ala murka. Bila Allah Ta'ala murka, sarik, nah itu yang mulai kita masuk neraka toh. Mulai masuk neraka. Nah lalu kenapa kita di dunia ini disuruh beribadah oleh Allah Ta'ala? Memang itu tugas utama kita. Lah, tugas utama kita beribadah. Apabila kita pelajari syarat-syarat sah ibadah lalu sah. Nah, ujar ulama belum tentu berpahala. Yang sah tadi belum tentu berpahala. Bila kita kada belajar sifat 20, itikat kita rusak, maka yang sah-sah tadi kada bernilai. Dalam pandangan Allah kada bernilai. Kada ada nilainya 0. Nah, misalnya etikat rusak, contoh etikat yang rusak, nah, pian minum. Ini haus benar. Lalu pian minum, nah minum contohnya lihatlah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman nyelih ya. Minum ini dingin benar. Cakanya bebujut bibingin aku kawini je pian. Nyaman nyelih je pian. Lalu ada pian bisi perasaan je pian banyu yang menghilangkan haus. Nah, kayak itu hari-hari para sapian banyu yang menghilangkan haus nih tuh. Ada ingat bahwa sebenarnya yang menghilangkan haus Allah. Kada ingat para sapian banyu makan kanyang meriga para sapian nasi tepang yang mengenyangi. Kayak itu hari-hari ini etikat yang salah nih. Berusaha pian cangkal, berusaha rami berdagang nih, lalu sugih, lalu pian bisi pemahaman je pian aku pang berusaha cangkal makanya aku sugih. Ini pun etikat yang salah juga. Nah, banyakkah yang kayak ini yang salah-salah nih? Banyak benar. Maka ibadah kita yang tadi walaupun bujur walaupun baik itu 0, kada diterima oleh Allah Ta'ala karena etikat kita rusak. Ujar ulama tauhid di dalam kitab-kitab tauhid itu barang siapa berisi etikat bahwa sebab memberi bekas fakafara, hukumnya kafir. Banyu sebab menghilangkan haus, nasi sebab mendatangkan kanyang, lading sebab mendatangkan putus, api sebab membakar. Kalau kita menganggap seluruh sebab itu memberi bekas, kafir. Nah, jangan-jangan kita termasuk di situ gara-gara kada belajar. Sampai-sampai berucap pian nak cangkal berusaha. Nyawa bila kada berusaha miskin hidup kada nyaman. Turuti abah ini nah. Abah cangkal berusaha makanya abah sugih. Secara syariat bujur aja ucapan itu. Tapi kalau kita bisi keyakinan gara-gara berusaha kita sugih, kafir. Nah, hati-hati bener nih. Karena usaha itu bagian dari sebab. Maka kita dalam tauhid disuruh membujurakan etikat bahwa seluruh sebab kada memberi bakas, kada kawa mendatangkan hasil. Nah, ini tauhidnya pulang tadi. Tadi kan tasawuf sudah, fikih sudah juga. Ini sekilas-sekilas saja kita. Tajwid pulang, ada belajar tajwid. Tajwid wajib, amun yang belagu tuh sunat saja. Kada wajib. Tajwid ini wajib benar pian. Sembahyang lawas benar berdirinya. Napa dibaca? Hafal sidin surah Yasin. Rakaat pertama surah Yasin. Rakaat kedua surah Tabarak. Kenapa hafal? Racak mendengar pang. 4 pengajian terus pang mendengar yang Yasinan tuh nah. Jadi hafal. Tapi waktu membaca Fatihah waktu membaca Fatihah tak salah tajwidnya. Tak salah tajwidnya. Iya kurang iya itu loh Kak. Nya iya hilang sahuruf tuh tasdidnya hilang. Nya Fatihah itu ada 14 tasdid di situ. Hitungi kena pian bahasa. Ada 14 tasdid. Iya pian baca iya kana budu ya pian panjangi bertambah pulang sahuruf. Nah, maka iya kana budu ya pian. Karena kan bisa belagu. Nah, bila kada belajar tajwid pasti salah tuh lu yakin udah kada kawa ilmu dengaran tajwid ini wajib belajar. Belajar lawan ahlinya bujur-bujur. Kada kawa ilmu dengaran para saku asapa saja pangjahna kada kawa para saku tuh. Tajwid tuh bujur-bujur belajar. Alhamdu aja. Nah, salah juga. Nggih, talalu anu bener nih.
Lu hendak mempasih-pasihkan lu alhamdulillah. Nah, makanya belajar tajwid. Apabila tajwid kada belajar, salah baca Fatihah, kada sah sembahyangnya pulang. Nah, itu. Ini kan dalam rangka Isra Mi'raj nih ya, kalau kita nih memujurkan sembahyang supaya ujar orang bahari jangan maluasi luang burit dasar bujur. Ini. Nah, lalu pas sudah tajwidnya belajar bang sudah tahu tata caranya tasdidnya nang kayak ini bujur membacanya sudah ya kalau nah sekalinya pian kada ingat belajar syarat sah Fatihah. Ada syarat sah Fatihah ada 10 syarat sah Fatihah, di antaranya kita wajib mendengar huruf per hurufnya nih tuh waktu membaca. Ada pian baca Fatihah kayak itu aja amin ya kadang-kadangaran walaupun pian tuntung membaca tapi pian kada mendengar alhamdulillahirabbil alamin kada mendengar pian para sapian pian pendengaran pian ya itu aja bunyinya. Nah maka kada sah juga. Jadi salah satu syarat membaca Fatihah tadi di dalam sembahyang nih wajib kita memperdengarkan seluruh huruf yang dibaca tadi oleh telinga kita sendiri. Nah, wajib kita mendengar, jangan kita kada mendengar. Jadi mulai bismillahnya sampai waladdallin. Nah itu tuh wajib kita mendengar. Sabigi huruf kita kada mendengar, kada sah Fatihah. Jadi bujur-bujur didengarkan. Cuma jangan jawabin mantangaran wajib mendengar lalu pin menyaring nyaring pada imam akhirnya. Tak dua imam. Artinya pian aja yang mendengar. Aduh sayang sampai terlalu nyaring benar. Nya ada pian orang salah paham aja Bang Sidin tuh. Jarulun kan nyaringi sedikit supaya pian mendengar, jangan yang gitu tuh. Sekali dasar asli nyaring. Kadang-kadang sampai sekitar sini sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang-kadang no Sidin. Nah, ada nang kayak itu, atau kada cocok juga karena mengganggu orang juga itu terlalu nyaring. Sabatas kita mendengar aja. Nah, maka prinsipnya bila bacaannya tadi termasuk rukun, wajiblah kita mendengar telinga waktu membaca tadi. Bila bacaannya itu kada termasuk rukun, sunnah aja misalnya baca surah kan sunnah. Itu sunnah aja juga hukumnya telinga mendengar, kada wajib. Contoh yang rukun, tasawuf akhir, itu rukun tuh. Wajib kita mendengar bacaan tasawuf akhir tuh. Yang at-tahiyatul mubarakat itu wajib telinga mendengar. Salam yang pertama wajib juga itu termasuk rukun, wajib juga kita mendengar. Takbiratul ihram yang pertama yang Allahu akbar wajib mendengar telinga. Jangan Allahu akbarnya hilang sudah. Kadang-kadangaran telinga kita seorang ada mendengar, ada sah itu. Nah, itu tajwidnya pulang. Jadi mau kita pikir-pikir kita ini banyak tugas sebenarnya, banyak gawian sebenarnya. Ada sampat lagi hendak memandir orang, ada sampat lagi hendak dudukan kongko kan namanya ngabu kalau bulan puasaan ngabubirit ya kalau kongko yang duduk-dudukan bepandiran mengupian kada sampat kada ada waktunya lagi kita mau memikirkan banyak kewajiban kita itu. Nah aku ini belum belajar sifat 20 maka sudah behuban misalnya aku belum bujur-bujur belajar fikih, belum bujur-bujur belajar tasawuf, tajwidku belum bujur. Nah maka bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun hormati, yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, mudah-mudahan dalam peringatan kali ini kita diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Ta'ala untuk mau menyempurnakan keparduan-keparduan kita. Salah banyak salahnya ulun lah, ulun minta maaf rompian bertaan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita semua dapat mengambil hikmah tausiah dari guru kita dan semoga langkah kaki kita senantiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah serta melaksanakan salat 5 waktu, awal waktu dan berjamaah dengan istiqamah. Amin amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya adalah pembacaan doa dan kami mohonkan sekali lagi kepada guru kita Al-Mukarram untuk memimpin pembacaan doa. Waktu dan tempat disilahkan. Ala man wa bihi syekhuna wa khususan ila ruhi syekhina syekh sekumpul ala man wa bihi salafus salih
على تلك النية بسر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بلغ مقاصد واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم minna wa minkum taqabbal ya karim. Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia, demikianlah acara peringatan Isra Mi'raj kita pada malam hari ini, dan kami atas nama panitia memohon maaf apabila di dalam pelaksanaan malam hari ini terdapat hal-hal yang kurang berkenan. Dan marilah kita akhiri acara pada malam hari ini dengan bersama-sama mengucap hamdalah. Alhamdulillahilladzi bi kulli tayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.